Voyage au bout de l'ennui. C'est un drôle de type, ce Louis Ferdinand. Il m'a pris en exemple. Je le contemple, observant son crayon voltiger et griffonner les feuilles, des heures, des voyages jusqu'au bout de la nuit. Des touches de génie pour ce médecin reconverti. Toujours à gratter le papier comme moi. Le crâne bas, le regard en biais, un peu fiévreux, un peu perdu. Moi, je le vois de là-haut, depuis mon étagère. Peinard, entre deux vieux bouquins qui puent la poussière, la vieille encre et les rêves crevés. Je lui tiens compagnie à ma façon, silencieux, complice, un peu moqueur. Faut dire qu'il a une drôle de tronche, à moitié perdu dans ses papiers, le front bas, la lippe amère. Il gratte, comme moi dans mes coins, à la recherche de quelque chose qu'il trouvera jamais. Ça pue l'angoisse ici, la grande fatigue, la nuit qui colle au cuir. Il fait chaud et froid en même temps, c'est pas net. Il m'appelle Bardamu, ça le fait marrer. Moi, je dis rien, je suis pas contrariant, j'observe. Ça scribouille, ça râle, ça s'excite tout seul sur des phrases qui valent en zigzag sous sa plume. Il y a du voyage là-dedans, du sale, du vrai. Ça pue la guerre, la nuit, les paumés. Ça sent l'hôpital aussi, la misère, la grande fatigue des hommes. Moi, la misère, je connais. Je la ronge, la grignote, la bouffe par petits bouts, dans les coins où personne veut les fouiner. Lui aussi, il fouine, mais dans les âmes. Il les ouvre en deux comme des bêtes crevées et il regarde dedans. Puis il me parle comme si j'étais foutu de répondre, avec son regard qui vacille, un peu bourré de tristesse, un peu trop là et déjà ailleurs. T'en dis quoi, Bardamu, qui fait en ricanant. Toi l'agité du bocal, moi je remue les moustaches. Je sens bien qu'il veut qu'on soit potes. Mais on l'est déjà, pauvre con. Nous deux, on fouine, on ronge, on gratte la merde. La sienne, c'est les hommes troués, les cœurs déglingués, tout ce qu'ils planquent sous leur gueule de vivant. La mienne, c'est les restes, la crasse, les bas-fonds où qu'il n'y a plus personne pour pleurer. Ça se remet à taper sur le papier comme un bannière sur son mur. Il creuse, c'est la fin, son affaire. Des trous dans la nuit, des trous dans la guerre, des trous dans les pauvres, dans leur chair pourrie, dans les amours foutus. Moi, je le regarde faire, je suis pas pressé. C'est du bon boulot. On est pareil, lui et moi. Des ombres qui cavalent, des charognards du réel. Mais lui, ce qu'il cherche, c'est pire. C'est pas du pain, c'est pas du gras, c'est du vrai, du pur, du sale, du vivant. Et putain, qu'est-ce qu'il a mal! Parfois, il s'arrête, il relève sa tête vers moi. Hein, Bardamu? Alors dis-moi, putain de sacré de bon Dieu, t'en penses quoi? Moi, je remue à nouveau les moustaches, je dis rien. Qu'est-ce que tu veux que je lui dise? C'est un humain après tout. Ils sont foutus de croire que les rats causent. Alors j'observe. Je vois ses mains trembler un peu quand il tire sur sa clope. Je vois ses yeux qui cherchent loin, très loin, au-delà des murs, au-delà du papier. Moi, j'irai jamais si loin. Les rats, ça voyage sous terre. Ça gratte le réel, ça creuse des tunnels. Lui, il creuse dans l'invisible. Et putain, ce qu'il creuse bien. Un matin, il a fondu un câble. Une crise, assis à son bureau. Et vlam! Prends-toi ça dans la gueule! Qui m'a fait, en plein museau, un gros bouquin tout gras, tout plein de mots qui sentent la philosophie et l'ennui. Un Jean-Sol Partre qui m'a hurlé. La nausée qui m'a balancé comme si c'était un pavé dans la mare de son dégoût à lui. Comme si moi, j'avais besoin de ça, du malheur des autres pour comprendre ce que c'est que d'être dans la merde. J'ai roulé de l'étagère, dans un nuage de poussière, les moustaches en vrac, le flanc tout sonné. Lui, il s'est levé, les yeux fous, les mains moites, l'air de celui qui en peut plus du tout, qui sent la pourriture lui grimper dans l'âme comme la moisissure sur les murs de cette piole à la con. « Dégage, bordel! Dégage, espèce de rongeur de misère !» qui m'a crié. Il avait plus envie de voir ce qu'il était dans mon regard de rat. Alors j'ai filé, moi, je suis pas contrariant. Un rat, ça sait quand foutre le camp. J'ai sauté sur le lit, filé sous la porte, le cœur pas même serré. C'est que j'en ai vu d'autres. Des naufrages d'hommes, des âmes en déroute, des cœurs qui battent dans le vide. Lui, c'en est un de plus, un beau spécimen. Un qui voudrait creuser trop profond et qui a fini par toucher le fond. Derrière moi, il ricanait, un rire mauvais, ce rire foutu. Je l'entendais, à moitié en train de s'engueuler avec lui-même, à moitié en train de sombrer. Moi, je suis parti. J'avais plus rien à gratter ici.